Ar brezhoneg zo en em gavet gant Bretoned a Vreizh-Veur o kaozeal predeneg, en em gavet 'ba Arvorig, 'barzh an Arvorig, amañ 'ba ar vro. 'Ba ar vro e oa tud o chom oc'h ober gant lod anezho gant galianeg hag a oa ur yezh keltiek ivez, lod oc'h ober gant al latin hag ar brezhoneg deuet betek ennomp a zo benn ar fin ur seurt meskaj ma gredan lavaret. Evel an holl yezhoù eo ar brezhoneg ur meskaj. Adalek an navet kantved, dekvet kantved e c'heller dispartiañ ar brezhoneg deus ar c'herneveg ha deus ar c'hembraeg. Ar roudoù kentañ eo benn ar fin deus ar, deus ar brezhoneg. Ha dre vras e c'heller soñjal ez eer deus ar brezhoneg kozh d'ar brezhoneg krenn war tro-dro d'an daouzekvet kantved.